Dem say, my people, shey una dey think say Mboro dey joke, abi? Abeg, make nobody no call me go community force operation work again. I no dey do security work again. See better update. See, una wey una dey think say Mboro dey joke for music. Now, as I just dey this motor, now guess who come carry me? We wan go shoot Talk to Me video for Yankee. Keep panya, Beji logo tela panya. Guess who I dey with? You dey joke. You be musician, they know you for here, but I don cover for Naija. Me na international I wan go like this. See who? See who call me say Mboro come and shoot video. See, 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 see. I dey call you, they know you. La mamo, la mamo. Oh, le, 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 le. Talk to me. Talk to me, baby. I will solve your problem. Of the bar, una hear Barrister Dudege. Una hear, abeg, I no dey joke. My music career don dey go far, I swear to God. Better call me for show now. Mbaka consultation. Nso one yo membu abrabi we can take a kwaga. Just make sure that I will see now in this music career. I need more publicly now. Okay, sorry. Never no, sorry. So my brother, something good is coming. Talk to me by Oddiwood. But who you know want me to talk to you, babe? Go talk to your guy. Oga, go talk to your guy. Mama, talk to your papa. Talk to me. E dey everywhere. Go on internet. Go play am. You go on a Boomplay. All those music platform, all of them. Duka. Talk to me. Dey there. Bros, if Oddiwood never call you, say, "Mo, you come join and shoot this musical video." I swear you no be musician. Na Mboro be number one person wey dey call guy. You go hear am tire. Don't wait. Don't just wait like that. No dull. You go soon reach all of una. They go cut give una for this hard time. Any wahala wey you get, call your person, your partner. Talk to am. Now we call am, "Talk to me, baby."